Un jour, je trouvais un livre très ancien. Sa couverture était décorée par l'image des dieux gaulois. C'était le dieu suprême qui s'appelait Zeus Taranistotate. Les pages de ce livre étaient décorées par les enluminures médiévales. Mais je trouvais dans la préface que c'était le comte de Gaulois qui habitait autrefois en Armorique. Incroyable. J'ai commencé à lire ces premiers mots. Le narrateur était le meneur des Gaulois, Vercingétorix. J'ai aperçu Ordient et contet et fablent. Et je me suis souvenu de la chante fable de Cassin et Nicolette. Quelle magie! C'était une histoire qui effleurait l'éternité. Et je commençais Aujourd'hui, dès le début. c'est la fête de toute la Gaule. Le temps clair, portant le nom de Samorotléo, est terminé. Les Gaulois sont vifs et gais. Ils implorent les esprits de Géamorotléo de leur donner les forces pour passer l'hiver. Ce temps sombre, animé par les vents ailés. Cette fête unit le jour et la nuit, les dieux et les paysans, les arbres et les lacs, le soleil et la lune. La séquence des jours se fige, on se sent l'haleine de la mer glaciale, on entend sa mélodie triste. Les Gaulois s'unissent, leurs voix s'amalgament, ils chantent sans arrêt. Entendez-vous ces voix mystérieuses? Je feuilletais ce livre enchanté. C'était impossible de m'arrêter, car toutes les pages fascinaient mes yeux éblouis. Finalement, les images de femmes bigarrées sont apparues devant mes yeux. C'étaient les déesses, elles me semblaient être vivantes. Tout à coup, une de ces quatre a ouvert les yeux entièrement fermés autrefois et a commencé à danser. C'était Arduine. Arduine était une des déesses les plus énigmatiques, car elle pouvait se métamorphoser soit en vie, soit en mort. Elle correspondait à Artémis. Son but était la mission sacrée de la sélection de l'équilibre naturel. Enrubanée par la peau des animaux sauvages, Arduine décorait ses cheveux par les feuilles de vigne. Elle représentait l'automne, ou Saint-Janus. De la vie mon père, de la mort ma mère, où j'ai senti toutes les nuances de l'existence. Je suis la chimère, je flangère dans les espaces, je me transforme en animal. Je suis pleine de vilainie, de grâce, je porte le bien, je porte les morts. Les morts, je suis la mort. La mort. Et ensuite, j'ai vu Abnob. C'était une déesse de la forêt. Ses branches et bourgeons étaient couronnées par les émeraudes chatoyants. Abnob était toujours mélancolique, comme elle portait tous les souvenirs de Gaulois. Elle gardait leur bonheur dans ses mains. Toujours belle et florissante, cette déesse chantonnait avec les oiseaux au point du jour, et leur polyphonie chatouillait les oreilles de tous les êtres. Abnob était toujours verte et vive, mais quand même méditative et énigmatique. Elle représentait le printemps ou Wessara. Je me souviens de mon enfance. Du vent mon père, la terre ma mère, il m'en a pris les jeux, les danses. Je souffre, je meurs en hiver. Je suis un arbre très ancien. Tous souvenirs des Gaulois je garde à moi. Ils sont les miens. La grande forêt m'entoure. Puis, ce rythme s'ensuivait. La déesse des métamorphoses. Elle tourbillonnait dans le fourré doré, en cueillant les fleurs et les herbes, pour cuire la potion magique. Et chacun qui le goûtait divulguait les sentiments qui se cachaient dans leur cœur. Ce rythme était douce et légère, comme la toile d'araignée.
Elle représentait l'été, ou Samos. Du char, mon père, du nard, ma mère, la rosée, pleine de brillance, lavait les yeux des fleurs, des herbes. Je suis l'ortie, je suis la mousse, je suis le lierre entre les pierres. Mon cœur est calme, mon âme est douce, je cuis en potion de la lumière. Et finalement, Danaan a émergé des feuilles décrépites. La grande prêtresse des Gaulois, elle est venue d'Irlande en apportant les cadeaux celtiques. C'était la lance de Lugh. Divon l'a offert à Arduin guerrière. Le chaudron de Dagda était pour ce Ridvan. Elle a donné la pierre de Fal à Abnob et l'épée de Nuada à Sol Soleil. Les Gaulois sont devenus vifs et gais en un moment. Et dorénavant, on n'entendait que le rire de Danaan la mer. Divon était froide, mais bonne. Elle représentait l'hiver, ou Géamos. De mon enfance, Désus mon père, Tsekan ma mère, j'ai obtenu la seule chance d'être la première et la dernière, changer la vie de toute la Gaule, de devenir leur patronesse et d'inventer soleil ou sol. J'immortalise sa jeunesse. Ils m'ont appelé Anna, Danu, Pidon, Divon, Danaan, la mer. Les Gaulois, je suis venu dans la lumière. Je suis Danaan, je n'ai peur de rien. Et quand j'ai vu toutes les saisons présentées par les femmes gracieuses, il me restait encore quelques images à regarder. C'était qui? Les deux visages encerclés de la luminosité. Le premier était pâle et clair. C'était un homme fait de marbre. Il volait dans l'espace comme la poussière de thon, en allumant les étoiles vertes qui flambaient dans le ciel. Personne ne voulait voir son cœur à l'envers. Ils avaient peur, tous. Il portait le manteau qui laissait les froidures sur la peau de ceux qui le touchaient. Mins ou lune. Il était ébloui par l'éclat de ses étoiles, mais il ne pouvait jamais s'arrêter de les créer. Il représentait Géamorotléo, le temps Je me souviens sombre. de mon enfance, de l'espace mon père, de l'étoile ma mère. Je apportais plein d'espérance dans chaque nuit noire, amère. Moi, je suis clair et pur, mon cœur était trahi par tous les êtres. Personne ne connaît mes mœurs, pour qui je dois mourir et naître. Mon nom est lune, je suis une lacune. Et le dernier personnage était Sol ou Soleil, une étoile éclatante. Elle dormait la nuit et dansait le jour, en éclairant le chemin du matin sur la surface de mer morose malade et moule. Elle ne s'approchait que de nuages légers et de ciel brillant. Sol et Lune connaissaient l'un l'autre dès le début du temps. Mais un jour, ils se sont rencontrés. Sol était incroyablement belle. Elle portait la chasuble dorée qui brûlait chacun qui l'approchait. Elle représentait Samorotléo, le temps clair. Je me souviens de mon enfance, du ciel mon père, de l'aube ma mère, où je suis née dans la fragrance de la salive rouge de la mer. Depuis ce jour, je me réveille chaque matin. Je suis lavée par l'embrasure. Le jour est ce dont je me souviens. Mon nom est Sol, et je suis seule, C'est ton regard, sous tes yeux, c'est ton regard. Il n'y a pas de je crois que nous serons heureux. Il n'y a pas de Ils se sont rencontrés.
chaleur de lever du sol et la froideur par le lever du sol, face à face, vis-à-vis. Ils se regardent l'un l'autre en se fixant les yeux. Oh, est-ce qu'ils peuvent se toucher enfin? Est-ce qu'ils peuvent se toucher enfin? Oh, est-ce qu'ils peuvent se toucher enfin?